Kajirong hangpi talent han society atum kacheto dun pen aningkan wang spark atum kachepatir pipon Mr. and Miss Assam kachepate surihini ra ingkoi ra ke thom aningkana pharman ke dipolongsi kapadoponji aphan chisik chedang lopusi Kajirong hangpi talent han society maipu Gautam teranga hinpen kedamtang aruni phai cricket homarni langkung habe town hola long pherangke amai long pen pangdak pon bangso prangjong Kajirong hangpi talent han society atum kachepatir pipen kedamtang surihini ra krep honingkan pen surihini ra ingkoi ra sianingkan an miskar bianglong kapaman pon pen asama long sitame chepate dunlong lo lapen nong me ke wanlong ba maputhak ke haiduna tumaphan kachorolam thistame Kajirong hangpi talent han society maipu Gautam terang pen paklang pon lo Kajirong hangpi talent han society a hin pen miskar bianglong surihini ra krep honingkan pen kachepate pangchengsi surihini ra ingkoi ra sianingkan anabangke nong ekilong dun karbianglong owe kimi nimsopi atum sitame state angdeng an kelidun atum doolo lasonsi surihini ra ingkoi ra sipen surihini ra ingkoi ra hini aningkan abangke ke haidun pardun rona sonlo lasi Kajirong hangpi talent han society a hin pen alang litumaphan chorosi karbiara ra tumaphan pachini thule thotlo non ke bangji surihini ra ingkoi ra hinia pharman miskar bianglong kachepate abangke diputan hololongsi phaikuni surihini ra ingkoi ra hinia chiklo paman ponpo lapen Miss Assam Mr. Assam sitame surihini ra ingkoi ra ke thoma pharmana bangke karbianglong arlo diphorong supialongsi nangpa doji aphan chingwai chingsae pado ponbomlo lasilake isi birta kemilo karbianglong ara aphan karbinim sopi owe kimiatum nongme ke ban thegapot Kajirong hangpi talent han society atuma hin pen kachuro pajerpon pen ke hai pontang miskar bianglong surihini ra ingkoi ra isi lapen Mr. and Miss Assam surihini ra ingkoi ra hinialong Miss Glamour looks anong e kachepalong Britney ingtikatharpi miskar bianglong surihini ra ingkoi ke hai lapen Miss Assam surihini ra ingkoi ra isialong ke hai Rupali timungpi Miss Kids karbianglong surihini ra ingkoi ra isi ke hai lapen Mrs. Assam surihini ra ingkoi ra hinialong second runners up Clargir Teron P second Mr. Karbianglong surihini ra ingkoi ra isialong ke hai Rohan Teron winner of Mrs. Karbianglong surihini ra ingkoi ra isialong ke hai lapen Mrs. Assam surihini ra ingkoi ra hinialong second runners up anong ekilong Sumi Terang piatum nong echepalong dunsi nong meewan pilo alang litum pen nong ekewan long bom pen ajoksi nilitum Kajirong hangpi talent han society atum sistame ansuse angsong angdeng ke ponbom ji aphan kabor iji apharman ningnang parung lokuta Kajirong hangpi talent han society maipu Gautam terang pen hantu ya nilitum press meet ke phala mai la hello nang litum phan mate karbiang lo tum phan ke pachini kang tung la hello je ke damtang 2021 pen nilitum jitu Kajirong hangpi memorial talent han society hin pen anikan wang Ason le thought 2015 to 2021 an litum a program 1 pen 2021 an 1 lo la pen te alang litum high pen itu a title high pen litum rata theng no pachini pakalong lerang lasi pini bang ke alang litum phan rata phan mohor paklang lo je alang litum hello 2021 Kajirong hangpi talent han society pen patir piponsi miskar bianglong kachepate padodet pen pajutkok lapukali karbianglong pen angtan an kapali dun awar size tame nilituma hin pen bor idun bomlo lasolong jasemet pet ke damtang apor surihini rakre narke pen surihini rakre sirke paningkan nirmola teron pi chepaduga joine state level an chepali dun si nona bangke state atum pen nilitum kachirap do bomlo lasonsi pininganingkan pen ke state level kachepate long registration fee job lot pen si miskar bianglong ke hayatum chepate dun longpo sonsi national angdeng an kachepate dunlong ji apharman tame spark magazine director ke wangahut ke claim ke damji lapen awar saya apharman chingki chingwai dun poputa Kajirong hangpi talent han society maipu Gautam terang pen hantu Good afternoon everyone nili men ke hangpi sumta terang piplo nili dipusi do bihek pen da dipusi ke taking se ningarong peklo ni Mrs. Karbianglong 2021 a winner ke long an ke ni Mrs. Assam long ta second winner sab ke long don na se ningarong piklo an se junitum han platform nang kipi Mr. Gautam Terang president Kajirong hangpi talent han society a president
News Report, Karbi Anglong Live.